Çaktırmadan hadi gidelim artık nasıl söylenir? İlk önce bunu diyeceğiniz kişiyle göz göze gelmelisiniz. Bunun için elinizle ağzınızı kapatarak biraz öksürün. Eğer hala göz göze gelemiyorsanız biraz daha fazla öksürün. Hala göz göze gelemediyseniz abartarak öksürün. Artık göz göze gelmişsinizdir. Ve kaşlarınızı havaya kaldırıp gözlerinizi de kapıya doğru devirin. Bu işlemi bir iki defa tekrar edin. Kaşlarınızı havaya kaldırmak, kalkalım artık, gözlerinizi devirmek, gidelim artık anlamına gelecektir. Çaktırmadan gidelim artık böyle söylenir.